nojah , nagu iga teine reisivideo , hakkab ka see jalgade filmimisest pihta . John Khalifa, man. Planes and buildings. Mr. Spacely. Jets. Everyone call me, man. Taylor Gang or die. And this project. No tervist. On olnud pikk päev. Imasin uta mu sõber. Ja ma räägin sulle kõigest, kui me näeme jälle. Ei tead, ma räägin teile kohe praegu. On tõesti olnud pikk päev. Kõigepealt sõitsime Tallinnast Soome mingi pool tundi lennukiga. Siis seal oli meil tund aega, mingi lihtsalt pidime järgmist lennukit ootama. Siis sõitsime 9,5 tundi Bangkokki. Noh, see oli päris siuke väsitav lend. Üldse ei jõudnud magada, aga vaatasin häid filme. Aga lennuk oli väga mugav, noh. Net isegi oli olemas ja kõik puha. Ja Bangkokis sõitsime paketisse, ehk siis siia. Ja see lennuksõit võttis ka kuskil tund aega. Ja siis me sõitsime veel autoga mingi tunde pool. Autoga, kus ei ole konditsioneeri. Ja siis üks kliimaga, kus on 34 graadi sooja. See lihtsalt päris tappe. Aga nüüd ma olen oma hotelli toas ja siin on reegelt mõnus. Ja eks ma näitan teile siis, milline see hotelli tuba mul siin on. No igast ajas, kui sa kohe uksest sisse astud, siis vaib sulle vastu siuke suur vann. No see on reaalselt nagu mõnusalt suur. Aga see näeb lahe välja. Aga ma ei saa aru, miks see niimoodi ka see tuba siin on. Jaht, siin on mingi tavaline kapp, kus on kõik mingid ommikumantlid, seifid, värgid, särgid. Ja siin uksel aga on siis võimas pellik. Siin käib kuningas ise ka jala on. Ja siin on see mõnus tussinurk on. Ja kui me lähme siia, siis ohoo, mis suur voodi mul on. Kas pole mõnus? Ma olen laotasin juba asjad siia leiel ära ja aga jah, siuke mõnus suur voodi ja päris väike telekas, aga noh, vahet pole siuke mõnus siuke istumiskoht, mingi töölaud ja siis mõnus terrass mul siin mõnuse vaatega. Aga jah, eriti mõnus on see ka veel, et öeldi, et minibaaris on kõik asjad täiesti tasuta ja iga päev tuuakse asju juurde. Ma sõin juba siit mingid snickerseid asju ära ja aga ma ei tea, noh. Päris nice ja mugav ja ma ei tea. Ja siin on veel reigelt basseine, jõusaal, restoran, kõik mugavused on olemas. Nice! Siin juba linna peal ära ja siin söömas ja joomas, nagu te nägite ja väga mõnus oli. Õhtul tõmbab veits üks külmemaks, aga muidu on täitsa mõnus. Päris palav ja umne ja mulle meeldib reegelt see koht. Ma tulen pärast siia chillima. Reegelt mõnus koridor. Aga jah, praegu ma lähen tuppa. Aga jah, siin on tagasi olla. Mul reigelt meeldib see vann lihtsalt, ma ei tea miks. See on lihtsalt nii suur. Nagu see võib kaamerast tunduda väike, aga tegelikult see on reigelt suur. Ma arvan, et ma viskan kõik need voodi asjad siia vanni lihtsalt mööbi lihtsalt siin. Sest see vann on reigelt lahemarust. Ma tean, see on imelik.
Ma tean, ma olen imelik. Sõike suur kuradi kõrge kuningavoodi ja siis mina ikka ööbin vannis. Aga no jah, taevas on lihtsalt imeilus, sõike lillakas. Ja hoopsti siin elu käib, noh, elu käib. No nii, ma siin editin praegu seda sama videot ja mul on teile kolm asja rääkida. Esimene asi, mul küsiti, miks ma nii palju Snappi Storisse panen, et kas ma mingi eputan või midagi. Ma ei eputa, vaid lihtsalt pigem rohkem inimesi on palunud, et ma just snappiksin, et nad tahavad teada, kuidas mul läheb, mis muljed mul sellest riigist ja värgist teevad. Kuigi ma olen siin riigis olnud, aga nagu otseselt siin kohas ei ole olnud, aga nagu, jah, ma ei eputa lihtsalt. Lihtsalt ma näitan kui ilus ja võrratu siin kõik on. Ja teine asi on mul siin telefonis, oota, kohe leian. YouTube'is. Minge kuradi Sniffi kanalile ja vaadake seda videot. Mulle endale meeldib räägilt pull video. Meil endal oli ka räägilt lõbus. Aga nagu, jah, see on mingi 12 minutit pikk, aga noh. Ma arvan, et tasub vaadata küll. Meil endal oli vähemalt lõbus, ma ei tea, kuidas teile meeldib. Ja sorry, kui mingid heliteid erivad, sest mul on kuradi aken lahti ja kuradi möll läheb käima õhtul, noh. Praegu on kell 7 kohalik aeg, teil on mingi kell 2:30 vist. Jah, suht 2:30. Ja kolmas asi, mul on kõht räigelt tühi. Peaks sööma minema. Aga jah, davai.